Guys, as you all know, into kokubana sisoloko siniphathele the juice, sisoloko siniphathele the vibe, the fire. Esibanibona apha eCangwam basiphethe lo bhuti lona. Esibaniyazi into yobana ke guys, abantu apha ekhaya sibazisi baye bazazise ngokunokwabo. Sizawutshona apho kufele khona ithole ubhuti asibulisele azazise into yobana ungubani kwakwabani ezothini yena apha namhlanje. Khona nami kunjani? Excess Kipani, igama lam ndinguZuko Selane, umzukuzuku, dark and lovely, councillor ngenaward. Yeah. Oh, yeah, niyazivela ndime naye ke apha umzukuzuko ongenawari. Khona nami cela nje usixelele into yobana njengoba ulapha namhlanje wena uzokwenza ntoni apha? Apha ndive eredweni mfondini bakhona auditions. Kudala ke xa ndithumela ivoice note ebantwini bathi ilizwi lami limandi ndizawuzivela ke ngoku. Andifuni laa nto kuthiwe ndithetha ngekati esengxoweni. Ndifuna ngoyivula bayibonele kati ndilapha nje kunganxelwa. Good. Oh, niyazivela ke guys, lo bhuti naye it's one of the auditionees ezizothatha inxaxheba apha kule True Talent Search. Guys, sifuna nje into yobana khasixelele into yobana yena yintoni emenze into yobana wavuka weza namhlanje, yintoni eyamkhuthaza into yobana avuke eze namhlanje apha. Khona mani yam khawusifake nje baxelele into yobana wena ukhuthazwe yintoni kanye kanye. Hey, mna ndisoloko ndivuka ndinenkuthazo qho xa ndimamela iradio. Kukhona abantu endiye abandi-inspire kakhulu kwi-radio abanjengo ngobhuti Meya Talakis. So ndiyakhuthazeka mani kuba ndibe kwi-radio nam ndizibone ngenye imini ndithethe embukweni, ndithethe emsakazweni. And ke ngokwenye into abantu xa ndithetha bathi ndinazo iimpawu ze-radio, umzekelo ndiya-entertainer, ndiya-informer, ndiya-educator. So zonke izinto ezidingekayo e-radio ndiyacinga uba mhlawumbi zizinto endinazo, yabo. Ndiyisource ethembekileyo andimthethi ubuxoki. Oh, that's so lovely and that's so nice coming from uGodman. Khona yam nje okugqibela ke ngoku nje umuntu orhalela ukhayibone lento uthetha ngayo pha kwi social platforms. Icela nje ukubaxelela abantu ba wena ufumaneka kaphi on Facebook, on TikTok and all other social media platforms ufumaneka kuzo nje. Okay, uZuko Selane, dark and lovely, umzukuzuku, councillor ngenaward yafumaneka ku Facebook, uZuko Selane, TikTok Zuko Selane, kuzo zonke indawo uZuko Selane. Mayiphithizele manje Facebook wami, ngaphithizele WhatsApp wami. Yeah. Keepeni busy. Khona nami besides nje ke ngoku lento uyizeleyo apha namhlanje ikhona mhlambe enye into oyenzayo because besike save into yobana kukhona ingcebiso apha ezitshoyo into yobana umuntu even if mhlambe uye wabambeka kule into okwenzeka into yobana ngawini maybe khona enye into oyenzayo like uMsa and all other stuffs ezenziwa ngabantu abane passion yokuthetha nokwenza such work. Hey, ndiyavuyela lo mbuzo. Zinisi kakhulu izinto endizenzayo. uZuko upromoter iartist more specialize lapha eMthatha. uZuko uya-actor, ndiya-actor. uZuko ebekawabhalela amaphephandaba lapha local, amaphepha esiXhosa. So ndiyavuya kakhulu, ndingumuntu olithandayo nolwimi lesiXhosa. So ndiyavuyela umbuzo wakho kodwa inkosi kakhulu. uZuko ndingathi mina ngu-jack of all trades. Guys, nizivele utamzukwana lona masibulele kakhulu from kwicala lakhe. Ngendisitsho mna into yobana ngoku from me to ababukeli bam exe kodwa ke siphethe utamzukwana ngoku masike siyeke lapha kuwe Godman yami ukhusivalele nje. Excess Kipani dijilo lathi igama lami ngoZuko Selane, umzukuzuku, dark and lovely, nyana kaMadlamini, councillor ngenaward, Excess Kipani. Dimene into wazana active. She's so active, guys, and mbona that efika up when energy njani. Sina some, please introduce yourself. Hi, igama lami Love Diesel. Uphinde? Love Diesel. Oh, Love Diesel. Yeah. Stage name. Just speak about lamanyani and then was first stage name. Oh, igama lami lamanyani ndingulona Mpomboshe. But ke ndaziwa as Love Diesel. Hayi, nisivela ku Love Diesel. So sathi umculo uzothini wena lapha namhlanje? Ngizodishina ne because I believe that I am the next presenter lekhangelwayo apha at FM. Okay, what unique thing that stands out now? I don't think ukhona umuntu one personality efana neyami. Okay. Fana ndodwa. And I've been doing this for quite some time. Okay. So confidence yam it's on a high. It's on another level. It's on another level. Uzoyehlisa. Osidokudala uyenza into xesha ngakanani mhlawumbe?
I think 6 years now. Ooh. Since 2020, since COVID. Oh, Yeah. okay. Okay. The radio presenter ye-COVID. Yes, angithandi manje. Okay. Njengoba udala uyenze and uyenze since 2020, right? Ubuqala uyenza efonini, eradweni okanye uyaqala uzo-auditiona for i-radio okanye kuhleka kade ukhona le radio station usebenza kuyo? My sister, i-journey yami ye-radio ne iqale 2020, as I said, kwakuyi-COVID. I was coming from school since kwakhona i-lockdown, singakwazi ukuthini. Then xa ndimuva ke ngoku back to home, I'm from Qumbu by the way. Xa ndimuva ndafike ndajonga uba yho yintoni endizoyenza na apha yabo ndizohlala ndithini. Luckily kwabe kuvulwa i-radio station phaa koQumbu. Oh. So ndahamba ke ndayongena apha kulaa radio station ndaqala apha. Okay. 2024 I was here ndizo-audition. Oh. Ndafika phaa ngaphakathi ndabhuda ndachoka ndisa-audition kwathiwa thank you ndaphuma. I didn't make it to le Tom Tonton okay. ifunwayo ndaqoma okay man goduke ndiyozikhotha amanxeba, but the thing that stood out for me was that andikabikho ready. Okay. Not that I am not capable, but Alright. I am not ready. Nice. Ndagoduka ndaqhubeleka ke nesabela FM le yapha kuQumbu. Okay. Kwaphinde kwakhona ii-auditions ke kwenye radio station ekuthiwa kuSenzo FM. I went there, I made it, then ndangena kwi-top something, but I didn't win. Ungena kwam phayana kwaye kwandibonisa into yobana ndiredi ngoku for the next level. Okay. Since ndikwazile uba ndithini ndithathwe kwi-auditions, let me make a move. Okay. Luckily for me kwavela i-opportunity apha e-USR FM. Okay. Ndafaka i-CV ndabizwa ndangena emsebenzini ndingumsasazi phaa ke ngoku. Your journey is so inspirational and inde imnandi. Yeah. Because there are hiccups obviously xa ungumntu awuvesi ukuthi gqi so phezulu. The hiccups uqale kakuhle like and you understand into endiyithandayo ngayo ubana ii-mistakes zakho uzibonile wazibonela ungakaboniswa ngomnye umntu. So what message do you send out to umntu ofuna uba i-radio presenter but uyoyika phandle apho like iyafuna but she or he is very nervous ubana ndizothandwa andizothandwa okanye mhlawumbi uyoyika abantu bazocinga ntoni ngaye into ezinjalo? Undicingisa omnye udoc ne I went to this doctor ngona ndiyokhupha izinyo. Ndafika kulaa dokotela so uyandibuza what do you do? I tell him mna ndiyi-radio presenter. Ngoku wathi bana ngokuthule kangaka uyakwazi ukwenza i-radio wena. Ndathi ke tana xa ndisereyidweni ndiba ngomnye umntu. Okay. Yebo. Yeah. So you never know until you try. Alright. Sonke kwishow yethu yokuqala kwi-audition yethu yokuqala siyancancazela. So Yeah. ungathi xa uncancazela ucinga uba hayi mhlawumbi I'm not Awukwazi good enough. ukuyenza. Aboncancazela, the more you do it, the more uba confident. All right, thank you so much. Sikufumana phi and as ubani ki-social media platforms zakho? I'm on Facebook ndingu-Project Phumelela Love Diesel. Okay. Ndiku-TikTok ndingu-Lona Love Diesel. All right. I'm on X ndingu-Love Diesel. Ndikhona andikho kwi-gram ndibe ku-YouTube Love Diesel. Hey, eligama lakho nenza curious mina mfuna ukuqatasha. Ndifuna siba intsusela iphi singaphi egama Love Diesel. Sister, long Just cut it short. Just cut it short. The long and short of it is that ijeni yam ye-radio ne iqale as bana bendingumrapper. Oh. So I was like ndifuna iingoma zam zikhaliswe phaa ereyidweni, but every time cela ipresident uba mazikhalise iingoma zam azizikhalisi. Okay. So ke ngoku ndize ndibe ndiyo-aplaya eSabela FM for i-radio, I wanted to play my music. So uLove Diesel si-stage name sam so rapper. Oh. Then ndabe sendisebenzisa ke ngoku throughout because I was like whatever. Why man. not? Yeah, Why not? Okay, thank you so much. Guys, namhlanje siphi sise-True FM talent search. Asizoyivala, sizovala zi-audition zizalapha. Ntasekaye, please take it away. Cela uyivale ngokwakho le show namhlanje. That you subscribe to Access Kipani, you like and you comment and you share. Thank you so much for watching. Love you so much.